Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Amir Idrus, ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi Ghazali, ajunan sè molja pangasuh Yayasan PKBM Al-Fatah, èngghi ka'dinto Al Ustadz Abdul Qadar, sè molja sadhâjâ dewan guru dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah Yayasan PKBM Al-Fatah, sè molja sadhâjâ wali murid undangan rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb sore samangkèn abdhina sareng ajunan diperkenankan sareng Allah kaangghuy bersama menyukseskan acara rutinan taonan èngghi ka'dinto dalam rangka haflatul imtihan dan wisuda PAUD. Sè samoghâ'â acara samangkèn bânnya' abhâkta manfaat, bânnya' abhâkta barokah. Sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan, bânnè namong abdhina sareng ajunan ka'dinto bisa noro' kagiatan bân taon, tapè bâdâ sè èkaollè dâpa' ka compo'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ tello' abdhina terro matora ka ajunan è dhâlem kasempatan samangkèn ka'dinto. Mengingat fenomena kekinian, ka'dinto samangkèn bânnya' kelluhan. Cerdas bân akhlak mangkèn sudah tidak ajhâlân berbanding lurus. Cerdas sareng akhlak. Dhâddhi bâdâ orèng cerdas, bâdâ orèng andi' akhlak. Nèka mangkèn sudah tidak berbanding lurus. Sementara tuntutannya sama-sama dibutuhkan. Kecerdasan otak èkabhuto. Ka'dinto mangkèn, polana mangkèn ka'dinto mon ngejjhâr sakola'an, ghâjâ' pelajaran macem-macem. Kan èngghi, kan? Dhâri sakèng bânnya'na pelajaran, sampè' kaulâ bân panjhennengngan posang ka pelajaranna dhibi'. Napa polè Indonesia ka'dinto pastè bân aghântè Menteri Pendidikan kurikulumma aobâ. Ampon la buktèyaghi. Lerres ghi? Ghuruna mabu' sampè'. Aghântè menteri kasokan nga' nèka, aghântè menteri kasokan nga' nèka. Menteri Pendidikan terakhir, ngara, la pelengngen ngara. Akhirnya pas aghâbây kurikulum merdeka. Artèna pèca'na la. Èngghi, la posang ampon. Posang. Dhu ka'dinto sabbhân bâdâ kaulâ bân ajunan menteri baru, pastè. Anapa? Mereka juga bingung mau dibentuk bagaimana murid kan. Sementara jhâ' sakèng nilai jual, wal-juwalan, ro. Kan jhâ' sakèng nilai jual, kan. Ghellâ' kan Bapak Kepala Desa ampon madhâbu ghellâ'. Ghân samangkèn sakola'an ka'dinto ampon èomomaghi narèma'a molèd polè. Nah, sakadhi-kadhi ghi. Sedangkan sakola'an bânnya', kan berarti kodhu bâdâ nilai jual. Mon dâ' nilai jual, ta' paju mangkèn. Bhunten, ngabâlâ bâdân. Bâgâ dhâggi', kan? Sedangkan masyarakat mangkèn ka'dinto, ghellâ' nyo'on sapora. È sakola'an, ka'dinto yang punya nilai jual adalah sekolah-sekolah sè ka'dimma mènabi bâdâ lomba-lomba, ka'dinto morèdda nèng-ngennèng ghulâ. Lomba nèka, lomba sains, lomba napa. Mangkana bilâ bâdâ banner ka'dinto, banner. San la bâdâ banner, penerimaan murid baru. Nèka pastè bâdâ morèd neggu' hadiah. Sem-mèsem ghâruwa. Morèd neggu' hadiah, neggu' piala. Pas bâdâ tolèsanna, "Alhamdulillah, menjuarai lomba sains tingkat kabupaten." Èrsèt polè bân wali murid. Pola mè' bâdâ sakola'an sè tingkat provinsi. Èrsèt polè murid. Sanèka mangkèn wali murid. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ toko mangkèn kèto, tungkat lengkapan. Lengkap para rabu, sè èjhuwâllâ lengkap. Kadhi ponapa pelayanan? Mangkana, celah ini yang diambil oleh orang Madura. Lengkap. Toko sè anyama Alfamart, Indomaret, lengkap. Kèng pelayanan bân rèng Madhurâ paèpadhârâs, mokka' saarè samalem. 24 jam. Sakola'an sanèka jhughân mangkèn. Ya, bos, pelayanan murid kadhi ponapa? Ngene, wah, pokokna. Padahal, è dhâlem tèngka rè-saarè, bilâ ampon dhâddhi alumni, sè èkabhuto bânnè cerdassa, tapè kadhi ponapa akhlak. Ngerti, ngerti, ngerti? Paham, paham, ghi? Ghulâ maca mangkèn kètab. Ento polana bâdâ è kèyaè. Tako' sala aku, Bang. Dhâddhi sambi bân kètab bi' ghulâ. Kèngèng foto bi' ghulâ. Wa qalu, ulama salaf dhimèn adhâbu. Dhâbuna saka'dinto. "Al-'abdu yasilu bi ibadatihi ilal jannah, wa la yasilu ila hadratillahi ta'ala illa bil adabi fil ibadah. Wa man lam yura'il adaba fi ta'atihi, fahuwa mahjubun an rabbihi subhanahu wa ta'ala." Ca' Madhurâ, molaè ka Sengette, rèng aèng merrang. Orèng bisa maso' ka sowarghâ, bisa kèng ghârâ-ghârâ ibadana. Tapè ibadah orèng bisa maso' sowarghâ, belum tanto ibadah kènto madâpa' dâ' ajunanèpon Allah. Karna ponapa? Ta' kèra dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah sèttong ibadah, mènabi ta' ajâgâ tatakrama. Dhâddhi, pasèra orèng sè ta'at ka Allah, ibadah ka Allah, tapè orèngnga ka'dinto ta' ajâgâ tatakrama, berarti orèng ka'dinto mahjubun, ètotop, ta' dâpa', èandhengngè. Dhâddhi, dâri ajunanèpon Allah èandhengngè ta' dâpa'. Iyâ, mon la èandhengngè ka kamma, è? Oh, ta' maso'. Jhâ' la èandhengngè. Ghi' buru kènto, kèyaè. Ghulâ kaniaja, Kè Amir, palèng kènèng trotoar ka sakola. Ghulâ bâgigir, mungkin, ketuk, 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 ayo, ketuk. Ghuru, Kè Amir, alèngghi. Ma' bâdâ alèngghi nèng sellokan can ghulâ. Iyâ, alèngghi bârâmma jhâ' la terhalang è kanto. È kanto bânnya' anu ka'dinto. Dhâddhi can ghulâ, Ka'dinto mara, kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan mon terhalang neng è ajunan Allah? Sedangkan kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, jhumpongnga kaulâ bân ajunan, nasibbhâ kaulâ bân ajunan, bun-embunna kaulâ bân ajunan, bâdâ è ajunan Allah. Anta akhidum binasiyatina. Nasibbhâ kaulâ bân ajunan bâdâ è Allah. Dhâddhi kaulâ matora mangkèn, ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong nyo'on sapora. Dhigghâl, Ka'. Sè pentèng ajunan la masakola pottrana bâdâ è ka'dinto. Pabhâjheng, pasèpa', du'aaghi pottrana. Mandhâr dâpa'a ka Allah. Bânnè molèya, Kè. Molè kan matè. Mandhâr dâpa'a ka Allah. Sella dâpa' ka Allah. Luar biasa, nèng. Bâdâ orèng nèka para rabu ta' patè cerdas kèng hoki. Hoki. Hoki nèka napa? Bhâjrâ, ro. Bhâjrâ. Bhâjrâ. Ghulâ è compo' panèka lambâ' bâdâ tokang adzan. Tokang adzan lambâ'. Nyamana almarhum Tabrani. Kèng yu' èkoca' Pan Wapa. Pas adhâbu beliau. Dhing-nodhing sè ghi'-soghi. Kasabilân, Kè. Ghi' sakola'an. Ghâruwa neppa'an dhin ghulâ, Kè. Jhâ' ghulâ ta' onèng neppa' sakalè. Kèng mangkèn pas soghiyân bân ghulâ, Kè. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè ghun urusan kaulâ bân sampèyan sè hadir ka'dinto ana'na terro èpasoghiyâ, tidak, tidak. Artinya ponapa? Ngèrèng semua ponapa nasib ka'dinto, sadhâjâna jangan ditentukan oleh sekolah. Tapè malar moghâ kaulâ bân ajunan na' poto nasibbhâ dhâri ètantowaghiyâ bân diarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa seperti itu, kaulâ bân panjhennengngan tidak bisa, para tarètan. Ta' bisa. Mangkèn la ampon la nabâng ka sakola'an nèka emma. Mènabi abâ' ka'dinto ta' ollè pètodhu, pas tadâ' setrum, ta' bisa. Nèka lampu sè è attas nèka sè tadâ' atep-terettep nèka. Tèra' ngawan nèka. Nèka kèng èkèrèmè setrum nèka. È ka'emma, ghâruwa diesel. Diesel ghâruwa. Nèka pas tèra' nganèka. Sound system sè nyaman panèka. Ta' kèra monyè mon tadâ' setrum. Samè sareng kaulâ bân panjhennengngan, tompo èlmona. Mon tadâ' setrum, èlang komandina. Wis, paham ampon? Dhigghâl malè ta' anu, sampèyan, malè ta' nyala'aghi. Dhu' rumma ustad, ro. Dhu' ambu neng, neng, neng. Èngghi. Ka'dinto ampon la usaha ka'dinto pon. Sènga' imtihan nèka ghi. Imtihan nèka masa' wajib, jhâ' ta' wajib. Kèng mon dâ' imtihanna, morèdda ngallèya kabbhi. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, ghi? Mangkèn dâri pemerintah, bahwa wisuda di bawah S1 itu melanggar. Kan bâdâ, ampon. Kèng coba pajhât berri' wisuda, ngallè. Dhâddhi kanyamana ta' langkong, kebutuhan pasar. Kebutuhan pasar. Bah, mangkèn dâri pemerintah, bahwa S1 itu, S1 sarjana itu, itu strata satu, buru wisuda. Mon di ghânèka SMA dâ' wisuda, SMP dâ' wisuda, MI, boleh PAUD pas dâ' wisuda. Kèng coma mon dâ' wisuda, adâ' bâ ngoca', ngallè, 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 ngallè. Sakola'an bânnè dinna' malolo, ya dinna' ya bâdâ wisuda ya. Sala di dâjâna bâdâ wisuda nèko, ghi' bâdâ karnaval la, mayu ngersèt bhâi. Lah nèka kebutuhan pasar. Lah nèka ghulâ mangkèn nèka sè mangkèn sè bingung. Bagaimana cara menangkap kebutuhan pasar dan bagaimana cara kita ka'dinto mendidik ana' sè ghu'-lagghu' ka'dinto. Èbâdâ remma ka'dinto. San keluar ka'dinto. Èpadhâddhiyâ ponapa? Maka ghulâ mangkèn matora ka panjhennengngan. Sèttong. Saya ulang, sèttong. Na' poto kaulâ bân ajunan usaha'aghi andi' filter sè kowat, dhâddhi makè zaman kabingkèng bucco' kadhi ponapa, tidak terpengaruh oleh kabucco'anna zaman. Karna kaulâ bân ajunan kan sapanèka. Anu, kè mangkèn kaulâ ana' nèka bi' kaulâ ta' padâ ghu HP sakalè. Ngampong kennèng kancana, kè. Makè taro'na sabi limusin, pagghun ngampong nèng kancana. Bhender, bhender. Ta' mellèyaghi HP, ta' mellèyaghi HP, ngampong kènè' kancana. Mon parlo pas èberri' pèssè kancana, mara ko' kor ollè nèngghu, èmellèyaghi pakèt. Dhâng-kadhâng sangona èsempen, èsempen, èsempen. Èkabelli HP dhibi', kèng èpatoro'è kancana. Sami sareng ajunan dâmba', ghi' permainan nyamana lèker. Jhâ' mellèyaghi lèker, mellè lowar, mellè dhibi'. Sami, pon. Karna HP mangkèn nèka kellassa ghuru dâ-modâ. Dâ-modâ HP, jual modâ mangkèn, terutama bân tokang tembak. Kan bâdâ merek jhât temba'an, kan. Ètembak, ètembak, sè penting la bâdâ. Èpamaèn TikTok la bisa, jhât ghânèka sè èkabhuto. TikTok, èngghi Facebook, bân èn-laènna. Mon sè èkabhuto eppa'en, laèn. Game. Game ghâruwa. Sè ollè pèssè rowa. Game online ghâruwa. Ghâruwa ètemmo bân polisi. Wah, mondhuk polè ghânèka. Mondhuk polè. Nèka mangkèn HP ndak bisa. Nèka sakejjhâ' aghi'. Ghellâ' non. Sè aghâbây HP la molè, saya ulang, la molè, la tandhâ ka HP. Kita sè menikmati HP, sajân konsumtif mellè HP. Pècè' nèng è Google, otabâ pècè' nèng pencarian ajunan nèng algoritma ghânèka. Eropa sudah kembali kepada tulis tangan. Mangkèn nèka nèng naghârâ-naghârâ Eropa, la ta' ngangghuy nèka, pon. Ta' ngangghuy laptop, ta' ngangghuy nèka. Napa? La abâli ka tolèsan polè. La abâli ka tolèsan polè. Dhinèng ghulâ bân panjhennengngan sè ta' produk, sè tokang mellèna, kok jhâ' ghâwât ngangghuy panèka. Bân nèka, sè ka'assa' pon, la sadar pon, ngangghuy tolèsan polè. Anapa? Karena rata-rata na'-kana' mon nolès ka'dinto cekka' sambi ngapallaghi. Rèng-orèng sè ngapallaghi Al-Qur'an, sè nèng Afrika, sè celleng, ghuru. Rèng-orèngnga celleng kolèna, kèng atèna tè-potè. Anapa? Jhâ' hafal Qur'an. Bâ'-abâ'ân nèng-konèng. Kèng ta' apal apa sakalè. Ta' apal apa sakalè. Wah, Yasin lèng-lèng ta' temmo dâ' remma. Adel peddel, peddel, peddel. Jhâ' pon ghi' bâhira oleng maghi maca Yasin. Nèka, ternyata ngala' papan, papan ètegghu' dhibi', ètolès, nèka sambil menghafalkan. Cèko. Nèng YouTube, YouTube, ghuru. Nèng Afrika, nèng Nigeria, cara menghafalkan Quran. Rata-rata hafal. Mereka itu terbelakang dari ekonomi. Puh, mon urusan ekonomi, mellas. Kèng matombu penghafal-penghafal Al-Quran. Dengan cara apa? Ditulis. Dah, mangkèn nèka la nyamana nga' nèka. Ponapa nè bâdâ è kanto? Jhâ' mangkèn makè maca khotbah ngangghuy nèka. Bânnya' ghi mangkèn maca khotbah nèka. Alhamdulillah. Bânnya', mon. Mon maca kètab ngangghuy nèka biyasa, mon. Bahtsul Masail bhâkta ka'dinto, kan. Thank you, ghi. Bhâkta ka'dinto. Bânnè ano. Dhâddhi èfoto kètab aslina, des, lè ta' wet-ruwet sè nyambiyâ. Sebagaimana dalam I'anatut Thalibin juz sekian, sè bâdâ dinna'. Nèka mangkèn bâdâ kètab mangkèn PDF è kanto. Dhâddhi ampon bânnya', ampon. Ampon la. Luar biasa mangkèn. Lah, mereka kembali lagi nolès. Ajunan. Kadhungnga monyè, ma' tadâ' èsson rowa. Wis. Nèka pangajiân ta' kèra sukses ten anu, ghuru. Coba bâdâ bâbâna kan ghedhâng apa. Ta' kèpatè ngèdingngaghi, kan. Korang napa? Bâ iyâ la dina, jhâ' paghighir ka engko'. Jhâ' bânnè engko' tuan roma, napa engko' sè ghighir. Aduh, apa jhâ' Oh, sabâ' è tegghâl. Aduh. Nyambi spring bed, ra. Dina, na'. Iyâ, bâdâ remma jhâ' tempet, jârèya. Jhâ' rèng nèka mon tadâ' pangajiân luas. Bâdâ pangajiân, copè'. Anapa ghulâ ma' manjheng? Panontonna bâdâ è attas. Penonton bâdâ è attas. Dhâddhi masa aku luas ini. Wah, penonton bâdâ è attas. Ta' paddhâng, yâ. Dhâddhi ghulâ manjheng. Nèka manjheng ta' paddhâng sè budi. Apolè binè'an. Ngene, sambi awirid, dong. Sambi awirid. Tako' nyèyor ghâgghâr. Wes, lanjut, ghi? Ya, pokokna jhâ' mè-rammè. Ta' èsapa ghighir nèka, Pak. Kè Mus, dâ' pa-sapaan. Mon mangkèn marè nyapa ghulâ pon la ta' andi' otang ka sampèyan. Wes. Coba sè po-seppo dhimèn. Tarowan torè bân na'-kana' mangkèn soro adhu perkalian, pagghun kala na'-kana' mangkèn ka rèng po-seppo. Jhâ' mon na' orèng seppo dhimèn ghâruwa perkalian. Sèttong, sèttong kalè sèttong, sèttong kalè duwâ', duwâ' kalè, kan sanèka ghi. Lerres, yâ? Apal kassa'. Ètongan songot. Luar biasa mon lambâ'. Èngghi, ghi? Jhâ' èpamanjheng ongghu lambâ'. Samangkèn, soro mètong ètongan songot. Neggu' HP kalkulator. Dhâddhi cerdas kèng karna kalkulator. Dhimèn ngapallaghi Alfiyah kènto, bâdâ sè samènggu, bâdâ sè 10 arè, mangkèn sataon ta' nemmo apal. Ah, saponapa? Ghi ka'dinto. Ta' onèng, dhi, mènabi dhimèn, ghi dhimèn ka'dinto lebbi barokah, nah, mungkin kaodhi'na. Lah, dâri ka'dinto samangkèn kita boleh mengikuti perkembangan zaman, tapi jangan kebablasan ikut zaman. Sala sèttong contona bu-ibu sè bâdâ è bâbâna kan ghedhâng. Bu. Berarti tangit nih. Halo? Ah, siap. Berarti bâdâ orèng kana'. Ini lagi. Bu, sampèyan nèka mangkèn gara-gara perkembangan zaman, bânnya' orèng-orèng bâbinè' ka'dinto para rabu sè lebur akalambhiyân merek katèmbhâng akalambhiyân kaèn. Betul? Nyarè merek bânnè nyarè, padahal kalambhi ka'dinto tojjhuna sèttong, notobhi aurat. Betul? Tapè mangkèn ka'dinto sè abâ' patè nyarè merek. Dhâddhi mon ta' merek nèka, ta' kalambhiyâ. Akhèrra ponapa? Yâ sek-sek ka sè lakè'. Wuh. Mon lakè'an, sè pentèng soccè. Bhender? Matching ta' matching, ndak masalah. Lerres, lerres ghi. Enga' ghulâ nèka, ta' salèn. Kan potè malolo. Rata-rata. Rata-rata ghulâ potè. Ghuru maghi fudun potè. Bâdâ orèng atanya ka dân ghulâ, "Aponapa ma' lebur kalambhi potè?" Ghulâ jâwâbbhâ sèttong, "Mon matè lè ta' takerjhât." Dhâddhi na'-ana' ghulâ, ghuru ngabâs ghi' ghulâ matè, ghuru ta' takerjhât, jhâ' la kalambhina potè malolo. Dhâddhi sanèka, can ghulâ. Padahal kèng ghânèka, nah, kadhâng ghulâ pas sanèka. "Asalènna, Mas." Kola. Apa salèn ghulâ sanèka? Yâ, biyasa, pon. Nèka pon lakè'an, ta' mèlè bârna, ta' mèlè napa. Sè pentèng lakè'an soccè. Songko' iyâ la apa, ca'? Celleng mayu, dâri celleng para' konèngnga, ayu. Nèka dhi ghulâ mèrèng, nèka mayu, yâ, masalah dâ' mana. Mon Al-Mukarramah. Ka'dinto zaman, Pak, zaman. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka mengajak kepada kita, mengajak kepada Anda-anda semua, torè du'aaghin, na' poto ka'dinto dâr ta' andi'â filter. Dâr andi'â panyaring. Dhâddhi makè odi' nèng sèttong zaman sè rosak, ta' noro' rosak. Persis sareng jhuko' sè odi' bâdâ dâlem tasè', tapè bâdânna ta' noro' accèn. Bâdânna ta' noro' accèn. Kèng san kalowar dâri tasè', accèn. Èngghi. Dhâddhi mon ghi' bâdâ dâlem tasè', ta' kalowaran dâri manhajja. Manhaj nèka artèna dâri jhâlânna. Bhunten ta' kèra accèn. Mangkana Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki adhâbu, "Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi." Orèng calaka' nèka orèng sè kalowar dâri manhaj, dâri jhâlân, dâri lalampa aslafihi, bângaseppo-bângaseppona. Dhâddhi, salama abâ' ka'dinto ghi' ta' kalowar dâri manhaj aslafina, kita ka'dinto ta' kèra calaka'. Insyaallah ghi' salamet. Salamet. Lah, na' poto ka'dinto ajhârin kadhi ka'dinto, napa sè èkalalampa dâri rèng seppo. Terutama enga' dat-adat seppo kassa', èngghi jhâ' pondhut kabbhi, èngghi jhâ' dina kabbhi. Polana mon èpondhut kabbhi, ghâllu sambi kor-okor nèka. Nèka sesuai napa bhunten? Mon ta' sesuai, ghi jhâ' pondhut sanèka. Ghi jhâ' pondhut sadhâjâ, ghi jhâ' dhigghâl sadhâjâ. Selama nèka nilainya masih untuk kangastètèyan, lakonè. Mon kèran menentang dâ' ka syariat, empon, empon. Jadi ghi lè, paham kan, ghi? Enga' bu-nyèbu ghâruwa. Bu-nyèbu ka'dissa' kan sè èkasadhâka, cantèng, lampu, bhender, ghi? Pajung, kaèn. Bur-lèburrâ sè matè ponapa? Kèng bâdâ sè cè' ngastètèna. Polana embu'na mappa', pas èberri' pappa'an. Ongghu bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Ka'dinto. Kènè' beliau adhâbu kènè' ka ampona ongghu, kan berarti bâdâ ongghu. Bâdâ. Polana embu'na ka'dinto mappa', pas ghâruwa bâdâ sadhâkana ka jhâ' la ka kèyaè ka sè bhâko pappa'an. Dâri anona, ghuru, dâri negghu'na, ghuru. Nah, can ghulâ sanèka. Kita jangan pernah melihat apa yang terlihat di depan mata, tapi lihat nilainya. Apa nilainya? Sedekah. Sudah selesai. La jhâ' abâs cantèngan, la jhâ' abâs pajungnga, jhâ' la napa-napa. Sedekah. La wis, ta' osa adu-ghâridhu. Ghâridhu ghânèka ka'emma sampèyan ta' marè ta' ghâllu makè mokka' kètab. Apa lè paghi' bâdâ bhâko pappa'an nareng sabhârâng ghânèka. Ghâbây napa? Ghulâ, èngghi. Ghulâ ta' carèta polana bâdâ penceramah sè acarèta ka dân ghulâ polana nèka maso' ka YouTube, pagghun. Tako' èkèdhing bân sè acaramah. Dhâddhi lè èsangghu ca'èpon, èpakèbâin lè èsangghu kalambhi kan mon bâdâ sè èbu kan kalambhi, san lè bukka', bhâko pappa'an gitu. Bhâko pappa'an. Dhâddhi mangkèn gitu dân ghulâ bân panjhennengngan, para tarètan sè bâdân ghulâ molja'aghin, ayo du'aaghin. Torè lakonè. Dan nèka alhamdulillah ghulâ bhuru mangghi'in imtihanan dâri na'-kana' morèd sè tomèmet ta' jhâlânan. Ghâruwa, è attas ghâruwa. Bhuru nemmo mangkèn nèka ghulâ. Biyasana salbut. Asep saboro' tèmor dâjâ laot. Kènè, emma' pacè' nom tomma. Berarti sukses panjhennengngan, Ustaz Abdul Qadir. Hebat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ghâruwa, ma' pacè' nom tom. Molaè ghellâ', ma' tadâ' sè asep-sap na'-kana'. Jhâ' biyasana, anu, mabâdâ rapat ghânèka. Bo, rapat dhibi' biyasana ghânèka. Ghânèka jhâ' rèng toju' paghi' ngabâs ka ghulâ ghânèka. La haula wala quwwata illa billah. Padahal omor bârâmpa ghânèka. Ghânèka, kalangkong, Nyong. Adâ' è salaèya. Mènta polè. Lebur ghulâ, jhâ' lebur ghulâ. La ghânèka nè, cellep ka mata, bhender. Orèng bâgiyân lap-helap, sè bâbâr. Tako' ta' èkèdhing. Masa' jiyâ morèd jârèya? Enjâ' ngara bânnè. Wa arowa rèd-morèd, agam seragam, siap kalangkong. Gitu. Lebur. Ih, talangkong, ghânto pong-pong bâdâ kèyaè, kan. Dhâng-kadhâng ghulâ bân panjhennengngan ngadhebbhi nèka, anu, so' ta' maso' akal, ghuru. Bâdâ santrè nèka mon abhânta ros-loros, ghuru. Kadhâng terkesan nyentak. Èngghi. Bhunten. Kèng ka'dissa' jujur. Jujur. Sampè' dâri sakèng jujur. Èpatorè. Dhâddhi, dâri sakèng jujur, èpatoro'è obâng sareng kèyaèna, sampè' ka dhâ-bâddhâna, rèt-karètta, tao bhâsa, ka? Bâdâ para rabu cerdas, èpatoro'è pèssè. Sanè parèksanè bân kèyaè. Bâdâ ya na' pèssè nurana. Samorana kèyaè. Kènè' ngangghuy, kowa. Bârâmpa, Cong, ya? Sadhâjâ, kèyaè. Pas bilâ jârèya? Korang parèksa, kèyaè. Jhâ' èkaghâbây roko' bân abdhina, pas ètapo' polisi abdhina. Lah, nèka para rabu. Dhâddhi para rabu kadhâng kita bingung, lho. Kemma sè kala' rèya. Dhâddhi jhâ' bisa'a ghâruwa ta' ghi' cerdas otakka, akhlakka bhâghus, jhâ' bisa'a. Yâ, tapè jhâ' rèng pas tadâ' cobâna sakalè mon pas ghânèka. Jhâ' bâ'-abâ'ân jhât kodhu bâdâ cobâna, kodhu bâdâ ujina. Mon ta' ècobâ binè, ècobâ ana'. Mon ta' ècobâ ana', ècobâ masyarakat. Mon ta' ècobâ masyarakat, man-nyaman kabbhi, ècobâ panyakèt la ghering, marol. Abâ' bârâs sehat salamet, ta' patè andi' bâlânjhâ. Pokokna bâdâ bâkon. Jhâ' rèng dhunnya ka'dinto jhât kennengnganna ujian. Sè dhâbuna Gus Baha. Kalau Nabi Muhammad belum masalah selesai, sudah ada masalah lagi. Itu Nabi manusia termulia di dunia. Masa kita yang bukan siapa-siapa tidak mau kalau mau diberi masalah itu? Bukan èngghi, kan? Mon Nabi Muhammad manossa sè palèng molja. Masalah sèttong ghi' ta' marè la dhâddhi masalah polè. Masa bâ'-abâ'ân yang bukan siapa-siapa di hadapan Allah, pas ta' endâ' èberri'na masalah. Sanèka. Iyâ, kèng torè, bismillah, dhâr bâdâ'â jhâlân kalowar. Wis, mèttong. Nomor dua. Ta' ètemmo, jâ'. Nomor dua, kaulâ ta' langkong, Kè Kodar, ano, bânnè kèng ru-kaburu. Polana maghrib jhâ' jhâuna dân kaulâ. È Tanjung Bumi, Bangkalan. Maghrib, Tanjung Bumi. Pas marè Isya'an, ka'dinto neng Nyuwates. Sè ngabbherrâ nèker, kan. Bhunten ta' ambuwâ. Sampèyan ma' curiga. Nèser ka sè maddhek terop. Neng-neng jhâ' ro-noro. Mon jârèya la turun tangan, kiamat aku. Ghânèka ras terkuat di dunia ghânèka. Ras terkuat ghânèka. Ghânèka mon alèstèng kanan, abhiluk kiri ghânèka. Lèstèng kiri, biluk kanan. Kadhâng la odi' mon lo lèstèng, la ta' ètemmo jhâ' biluk. Èghighiri, ghighir kadâ'. Pon. Nomor dua, torè du'aaghin pottrana sè hadir malem arè mangkèn. Sè asakola bâdâ ka'dinto, walaupun ta' asakola bâdâ ka'dinto. Du'aaghin. Napa sè du'aaghina? Bismillah. Kabhutowanna abâ'na ka'dinto malar moghâ terpenuhi, kebutuhan jasmani terpenuhi, kebutuhan rohani terpenuhi. Duwâ' nèka padâ-padâ èkabhuto. Conto, bâdâ orèng adu'a dhâr lanjhâng omor, ghâruwa tambâi. Samoghâ jhughân lancar rejekkè. Makè lanjhâng omor mon bâ' ta' andi' apa sakalè. Posang kèya. Bagi, jadi ini kebutuhan jasmani, rohani harus sama-sama terpenuhi, gitu loh. Terutama mon terro tennang, rohani ghâllu, rohani. Anapa? "Laisal ghina an kasratil 'ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Soghi nèka bânnè kèng apo'-tompo' pèssè, tapè soghi kèng soghi atè. Berarti kan dâri dâlem ghâllu. Dâri dâlem buru kalowar. Kan sanèka kan? Dâri dâlem buru kalowar. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Adh-dhahir yadullu 'alal batin," ghâruwa. Sè lowar nèka berarti nunju'aghi ka sè dâlem. Karena dâri dâlem sè pas bisa kalowar. Sanèka. Lagi, dâri dâlem pas bisa kalowar. Bânnè dâri lowar. Aro kok laèn, no, dâri lowar maso' ka dâlem, laèn. Aro bahas laèn, bânnè imtihanan ghânèka laèn. Pernikahan. Nèka ghulâ bahas imtihan mangkèn, laèn pon, dâri dâlem nyerrowa kalowar, sanèka. Mon pernikahan dhâggi' ghulâ bahasa sè dâri lowar ka dâlem, sanèka. Terbalik, terbalik. Wis, kèto, bismillah. Al-Imam Qadhi Iyad ka'dinto adhâbu, "Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Pa', samporna sadhâjâna. Zahir samporna, batin samporna. Zahir, ghântengnga orèng. Sobung sè lebbi ghântheng, sobung sè lebbi manis, sobung sè lebbi maseggher èoladhin, kecuali Nabi Muhammad." Sampè' bâdâ sahabat, è bâktona sèdhâna Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ neng è kebbhun korma. Sèngghâ ta' mèreng jhâ' Nabi Muhammad sèdhâ. Ketika Nabi Muhammad èkabhârraghi sèdhâ, kènto pahatowat sè ajâwâb pottrana. Kamma? Nyosol bapa' sè bâdâ neng è, anu, neng è kebbhun, èsosol. Kalimatta, "Pa', Pa', bânnè sènga'." "Kiamat, Pa', kiamat, Pa', kiamat, Bapa'." Pas parèksanè, "Apa, yâ?" Jhâ' sakèng bhâsa Arab mangkènan, "Lè." Ini kan bahasa Arab sètèya'an kan, lè. Bâdâ apa kan? Kenapa? Kan? Lè, apa ya? Apa ya? Ma' bâ kiamat. Nabi sèdhâ, Pak. Lè ka'dinto mara rabu sè pènta laga, sè pènta kaadâ' ponapa? Dhu, abdhina maso' sowarghâ bhâreng Nabi, bhunten. Dhu, abdhina la èdina bân Nabi, bhunten. Èangka' tanangnga, pas adhâbu, "Pabuta'aghi mata abdhina samangkèn, ya Allah." Langsung buta. Loh, pottrana ngèto takerjhât. Ta' langkong, Pak. Ajunan ma' adu'a kadhi panèka. Ma' pas sampè' adu'a mènta buta. Napa dhâbuna abana? La tadâ' polè, Cong, sè pantes èabâs sèngko'. Karna sèngko' rèya odi' neng è dhunnya engko' lebur, asabâb engko' bisa ngabâs salèrana Nabi Muhammad. Satèya la ta', beliau la sèdhâ, berarti la tadâ' sè pantes èabâs sèngko'. Allah. Seppè mon acapongan iku. Jhâ' padâ terro ngolatna Nabi Muhammad. Tèngghi bhâi. Èngghi. Haru, kobâsana. Loh, ghântheng Nabi Muhammad. Luar biasa. Dâlemma ta' osa tanya'aghin. Ta' osa tanya'aghin, ta' osa bahas. Tapè, Ka', dhâbuna Al-Qadhi Iyad, tapè sè parlo ètèro kaulâ bân ajunan, sè koca', "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Itu adalah akhlak bânnè ropa. Karna mon ropa ta' nèng tèro, ma' dhâddhi Nabi Muhammad, jhâ' nèrona mowana tatangghâ ta' bisa. Anapa? Dhâri bibit. Bibit. Sampèyan onèng ka embana Nabi Muhammad sè anyama Abdul Muttalib. Kèng bi' orèng pas èkoca' Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Ka'dinto. Dhimèn sè anyama Abraha ka'dissa'. Sè andi' pasukan napa, ghuru? Al-Fil. Al-Fil, gajah, ghuru, tèngghi. Sè andi' pasukan gajah. Sè èantem bân burung ababil sampè' lobâr ka kabbhi, ghuru. Abraha nèka lambâ' para rabu. Orèng sè palèng ta' toman tako' ka orèng. Ko' terro taowa sapa sè ngowasaè Ka'bah. Pas bâdâ kabhâr. Abraha sè ngowasaè Ka'bah nèka nyamana Abdul Muttalib. Lu ko' terro tatemmoè. La ka'dinto para rabu santa pangghi sareng embana Nabi Muhammad. Cengngeng, Ka'. Nèng sejarah. Cengngeng, Pak. Anapa? Ghântheng. Embana nè ghântheng. Cengngeng, Pak. Puh. Ma' wibawa dâ' iyâ orèng rè. Cengngeng, Pak. Padahal Abraha nè jahadhâ orèng. Adâ' orèng katako'è bân ghâ'. Cengngeng, Pak. Jhâ' sakèng sampèyan andi' èlmo. Haibar, wah. Panongghem sè cè' sèpan. Cengngeng apa? Puh. Padâ bân sampèyan napa, ghuru? Meddhâng orèng sala tatemmo, paghâgghâr peddhâng. Kèng ghulâ terro andi' kèng ta' nemmo, ghi. Èngghi, sè bânnya' ghâgghâr nè mon tatemmo bân ghulâ berkat. San tatemmo berkat èsabâ'. Salam. Mon peddhâng ghi ta' toman, dan saporana dinah ta' terro ta' tatemmo. Èngghi, ghulâ mangkana mon èberri'na tegghu sakèlan, ta' endâ' ghulâ. Napa? Semma' ghâllu, Ka', sakèlan. Peddhâng ka peddhâng sakèlan. Wuh, jâ' iyâ. Ter salamet bhâi, terro ngala' peddhâng, terro ngala' tegghu sakilo. Dhâddhi ngako' meddhângnga korang sakilo la burung. Dhâddhi jâ' laju kemmè, jâ' la sanèka. Wuh, dhâddhi kèto takerjhât. Laèn abana, Ka'. Ghântheng luar biasa. Jâ' emban nga' kènè ghântheng luar biasa. Emban nèka bur-lebbhurrâ napa? Èntaran ka ghunong. Nyambi pakan, napa sè èpakanè? Mano' dhâri sakèng lambâ'ân. Mano' dhâri pakanè. Mon ghulâ bân sampèyan kan èjâgâ bân sampèyan. Anu, padi kan èjâgâ, pak, pak, pak. Mon nèka bhunten, èpakanè. Dhâri sakèng anu, mangkana Nabi Muhammad lambâ', Nabi Muhammad ghântheng. Dhâri tas-tas lakar. Ta' nèng tèro. Tama ghulâ bân sampèyan sè parlo ètèro, èngghi ka'dinto akhlakka. Sabâbbhâ ghulâ bân sampèyan ka'dinto akhlakka. Nah, arè mangkèn. Bismillah, arè mangkèn kita ayo berdoa. Kebutuhan jasmani na' poto malar moghâ èpatekka' hajhâddhâ. Amin. Kebutuhan rohani jhughân malar moghâ èpatekka' hajhâddhâ. Amin. Dhigghâl makè ta' samporna, karna adâ' carètana manossa samporna pasti memiliki banyak kekurangan. Betul? Coma, halo, jhâ' ru-kaburu. Jhâ' Jhâ' ru-kaburu. Terro dhuli soghi. Terro dhuli andi' pangkat. Ellu ghâllu laonan. Dul. Nabi, kaulâ bân sampèyan kan èpalaonan. Arangka' ghâllu, napang ghâllu, manjheng, sepah-sepah manjheng. Abit nèka. Abit. Dhâddhi laonan. Makè nèng è dhâlem kaodi'ân rè bân arè. Laonan. Mon ru-kaburu, apa yang akan terjadi? "Man ta'ajjala qabla awanihi, uqiba bihirmani." Pagghun mon ru-kaburu terro ollè, terro dhuli ollè, terro dhuli ollè, dia akan diberi akibat, dia tidak akan mendapatkan apa yang dia mau. Alon-alon asal kalakon. Alon-alon asal kalakon. Enga' nebbhu terbang. Mon ta' santa' ghâllu, dâlâ ta' èkèdhing. Dhâddhi mon enga' nebbhu terbang. Coba ghuru, pabot, kok ding dâ' dika maghi kopèng. Santai-santai asal kalakon. Ngakan ghuru mon èbât-bât, ghuru ta' ètemmo rassana tadâ'. Enga' buka, abuka ta' ghi. Abuka dhâri sakèng lapar. Ta' ètemmo rassana. Tapè mon on-laon, nyaman. Padâ mon adâ' ring-ghuring, mon nas-panas kan. Wah, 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 cedhak. Apaan sè gressa, ghuru? Dâlâ ta' gressa. Dhâddhi kan nèka laonan, nèka bâdâ sakola nyamana PAUD. Nèka palèng mabâ nèka. Kèng bâdâ mabâ'ân polè, kompoy ghulâ la sakola. Jhâman apa satèya, Cang? Jhâ' kompoy ghulâ ghi' omor sataon la sakola. Manto amit, "Abah, apa, Na'?" "Pamit, ya." "Ke mana?" "Kausar mau sekolah." "Ah, sekolah apa jadi? Ghi' omor sataon sekolah." "Sudah ada, Bah, sekarang sekolah 1 tahun." Aduh, dhâggi' ghu'-lagghu' rèya. Nyosowa sakola ghu'-lagghu' rèya. Ai, dâremma ma' padâ. Tao nèng zaman nèka. Nèka PAUD lambâ' tadâ', palèng mabâ TK. Mon di attasna polè, palèng mabâ SR lambâ'. Cuma mangkèn nèka, kelas, omor sataon la sakola. Omor sataon sakola mangkèn. Dhâri sakèng kabhuruna mangkèn. Sampè' mangkèn ka'dinto para rabu èlatè kadhi ponapa cara cèng-mancèng ana' ka'dinto malè pekka. Dhâddhi maca Qur'an. Sampè' èmondhuttaghi ka'dissa' para rabu. MP3, èpamonyè, èpaseddhi'ân tabu'. Nèka jâ'èpon, ghu'-lagghu' san pon rajâna kassa', dia karena sering mendengar itu, akhirnya lebur ke Qur'an. Lah, nèka bânnè ghun mangkèna, bânnè kèr-pèkkèr. Orèng-orèng seppo dhimèn lambâ', sè lambâ'-lambâ', sè dhimèn-dhimèn. Ampon la adhâbu, "Sènga' mon ngandung, ngastètè, jhâ' abhânta'an jhubâ'-jhubâ'." Bhender? Kan mangkana mon bâdâ rèng ngandung, ghuru, bâdâ rèng celleng pas ngoca', "Duh, ma' celleng, duh, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Èsellot-sellot, astagfirullahaladzim. Tako' celleng nyantè. Èngghi, bâdâ sè cè' ngastètèna. Kan ghulâ ghellâ' kan ngoca', jhâ' kala' kabbhi. Bâdâ sè ngastètèna. Sènga' mon binèna ngandung, sè lakè' ta' ollè ko-pakowan. Mon jhât tokang, pas bârâmma. Apa ta' alako? Èpamakowa ghânèka mon. Tokang ajhuwâl mebel, jhuwâl mebel, jhât lakon jhât pako. Dhingghâ jhâ' ko-pakowan, mangkèn jhâ' pondhut sadhâjâ. Mangkèn ta' anu, pastè èpalakowa orèng. Mon pas tokang jhâi' kadhi ponapa, kan jhârum ka attas ka bâbâ, kul. Pas ta' èbâghi ajhâi', mon ten jhâ' ra-saraghân. Jhâ' ra-saraghân. Pon. Iyâ, mon ghun sok maso' akal, ghuru pondhut. Nèka, Ma', mèn lè onèng. Ghulâ lambâ' ta' parcajâ ka orèng namen temoni, onèng temoni. Ghulâ bân mattowa èjâgâ ghulâ. Sedika. Sorbanan, sorbanan. Ghulâ kan palèng ta' pèssè ghulâ. Sorbanan, sorbanan. Èngghi, jhâ' mattowa sè makon. Asorban ghulâ. Asorban ghulâ. Kalambhi pateppa', pateppa'. Èngghi. Aman, Pak, Pak? Aman. Jhâ' la tako' ro'-noro'. Ternyata ana'na ghulâ nèka, Sè temmonin ghulâ bân sorban, mangkèn lebura sorban. Sèra, sapidato. Lebah, èngghi lebah asorban. Masèpa, ro. Ghulâ ta' bisa. Akhèrra ghulâ pinda ka bârâ'. Sana pinda ka bârâ' kan mattowa ta' onèng. Ngandung andi' ana'. Ana' ghulâ sè nomer 2 sè kabin, ya, sènga'. Wah, ghulâ awas kaos ghulâ. Dhâddhi ghulâ ta' kalambhi anu, ta' ghâwât. Awas kaos, pèra' ghulâ songkowan. Duh, makè. Parcajâ ghâriyâ. Tamon bi' ghulâ. Alhamdulillah, Ka', makè nemmonè tamoy awas kaos makè. Bhunten ongghuwân. Can ghulâ, ta' èparcajâ ya terjadi. Padahal ghulâ pon la nentang nè. Oh, ma' parcajâ ka jiyâ, bhâi tamen gitu. Binè ghulâ, pas ara sobhân pasèpan. Yeh, apa jâ' ghun? Apa jâ' ghun rèya? Ca'an ghun. Adâ' awas kaos aja. Tèng-salètèngan. Makè la nemmonè tamoy, ma' bi' ghulâ soro kalambhi rèya. Ghi, lakon tèng-salètèngan. Sè pas toman sorbanan resmi, bân baju bâna, dâteng dâri Yaman, dâri tadi, wah, sorbanan resmi. Lebur ngabâs ka sè sorban. Marè sè nèka, la tèng-salètèngan pon. Ècapo' tamonin. Oh, dhâddhi can ghulâ, ta' èparcajâ dâ' remma, èparcajâ dâ' remma. Dhâddhi pajhât, iyâ mangkana, iyâ la jhâ' pondhut sadhâjâ, èngghi jhâ' dinah sadhâjâ. Dhâddhi, paham èngghi, Pak, èngghi? Èngghi, pon. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, dâ' remma ka'dinto mon sè terro terpenno'na jasmanina. Jasmanina terro terpenno'na. Ayo dhâ'âri bhârâng sè halal-halal, malè ghu' lebur ka halal. Ah, nomor dua, dâ' remma rohanina ka'dinto malè bhâghus orèngnga. Ayo mangkèn, molaè mangkèn dilatih untuk alako bhâghus. Jhâ' bur-lebur alako sè ta' ghenna. Conto, èbèrri'na sakonè' bi' ghulâ, jhâ' rèng PAUD nèka. Bânnè pendidikan aliyah, mon aliyah bâbâk tènggiyân pelajaranna. Rèkan makè mator bâbâk tènggiyân. Conto, pottrana sampèyan sè nè'-kènè' mon jhâ' kemmè jhâ' pas langsung bukka' lebbhârrâ. Tèngghu kennengnganna. Langsung èbukka' lebbhârrâ. Adhu, apa pagi-pagi ngelorong. Cerr. Ghâruwa sampè' seppo, ghuru. Nga' ghânèka. Ènthèng, Pak. Jhâ' kemmè neng pèngghir jhâlân, jhâ' molaè ligulak, molaè dâri nè'-kènè', pas èbukka'. Sè pentèng la bâdâ kaju. Bhender napa bhunten? Kalangkong, kalangkong. Tapè mon pottrana sampèyan molaè ghi' kènè', jhâ' kemmè, Bu. Jhâ' nè, jhâ' nè, jhâ' nè. Ayo. Emban, Pak. Jhâ' dibukka' lebbhârrâ. Emban, Pak. Dâpa' ka jeddhing. Bukka', Pak. Ayo, kemmè. Napa polè, Pak, èpatoju'. Toju', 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 toju'. Toju'. La ghuru sampè' ghu'-lagghu'. Ya, kasem. Dhâddhi mon ta' tatemmo bân jeddhing, ta' kemmè. Èngghi bânnè, wah, kor la bâdâ napa, wah. Kor la bâdâ pickup, ngètek sakonè'. Nah, cara pengalaman, kan. Dârâ, dârâ, dârâ. Bâdâ, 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 bâdâ. Akemmè budina panggung. Ya, la ngako, ya. Ngarana bu, abit ghâllu jhâ' kemmè nèka ngako. Akemmè budina panggung. Mon la ta' kennal. Tapè para rabu, nèng è kètab mon la cè' ta' kennal kan bâdâ istinja nèng bânnè, langsung ser. Binè'an jhâ' ca'-ngoca'è lakè'an, padâ makè binè'an. Bilâ kè? Mon manja rowa. Mara, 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 bân, bân. Adhu, adhu, mon ta' kowat, iko, ya ta' padâ ta' kowat. Wa, ngoca' ta' kowat rowa. Mon manja rowa. Coba toju' deh, jer. Ya, juni. Jhâ' èpupu. Ngastè. Ngastè. Bâdâ empa' sè maberrâ' sèksa kobhur, ngastètè, tong, lècèk, duwâ', hiyanat, sanèka ghi, empa', du-ngaduwân orèng, tello', du-ngaduwân orèng, empa', ta' ngastètè akemmè. Hah? Oh, sip. Ada. Jadi, sè maberrâ' ka sèksa kobhur, dhâbuna ulama, sèttong, carpak. ta' jujur. Dua, khianat. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto namimah, du-ngaduwân orèng. Nomer empa', ghi ghânèka, ta' ngastètè dâlem urusan kabbhi. Dhâddhi, èberri'na conto bi' ghulâ. Sakonè' saos, sakonè' saos. Dhâddhi, kadhi ponapa sè bisa kebutuhan jasmani terpenuhi, kebutuhan rohani terpenuhi. Malar moghâ bisa'a. Malar moghâ bisa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Ka'dinto antara dua beliau yang akan memimpin doa. Amin. Al-Fatihah. Ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna, ya Allah, waj'al auladana wa azwajana wa dzurriyyatina wa talamidana wa tilmidzatina wa asdiqa'ana wa aqaribana wa jiranana min ahlil ilmi wa min ahlil khair, wa la taj'alna, ya Allah, wa iyyahum min ahli syarri wad dhair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa 'allimna ma yanfa'una, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.